Magkatawa. P2. Oo. Bakit na, Troy? P2. Sige, sige. 2F ka lang. Okay. Ako na rito ba? Dalawa na tayo mag-cut. Ash. Okay, naglalog. Dead one. Point tol, dalawa. Dalawa po. Pito, ano? Hapap, dalawa. Dalawa hapap. Dalawa. Mukhang 10 Galing Midos. Shadows. Nag-flip na. Gago yun. Problema. Oy, flip. Go-ghost touch ako. Yung mga tissue mo samparin kita. Sasampalin ka pala eh. Temple death. Tangina nag-ghost touch phone ko. Sama pa. Sampalin. Sila Dinex. Kunin yung temple, Ito. Mas maka ka. Last hit pre, barrels. Shadow. Isang ano, next. Hapap pa, hapap. Oy, dead. Isa pa nasa P1, pre. May window ah. Patay, point tayo. Spawn. Tara. Hapap, dalawa. Tatlo sila nasa point tol ah. Tatlo. Ay, may last HP. Isa, gold. Gold bar. Iwan isa sa... Patay gold bar. Para ma-flip. Dead. Kasi yan. Nice. Para sa akin nga, para kukuha ng spawn, pre. Ay, hapap. Napunta ako dyan. Sige ko. Filter. Push na. Okay, forward ako, pre. Pangkor nga. Ako. Gagi ka, sayang warm ako. Tatlo next, papunta kami. So, yung nabuhulag din ako, pre. Dalawa, Sa- pasok pre. Hindi nyo patapakin, pre. Tapak kayo. Contest nyo. Nice one, Ash. May lower ah. Ano na? May may Dead ghost. secret, pre. Midas. Iwan na. Gago. Meron dyan sa inyo pre. Dead. Nice kill. Sparrow ah. Uy, gago na ano. Pre, Sparrow, pre. Under. Dalawa yun, ah. Dead isa. Last hit point, nice one. Tara, apak ka. P1 dalo, tas 2F. Dead P1, pre. Arma. May under. Aray ko. Arma 2F ah. Balta ba? Dropping ako yun. Arma pa rin, P3. Contest nyo. Death ma ilalim to. DM. Low gear. Isa na lang. Dead. Next kayo. Okay. Scrap ka, pre. Next nga. Meron secret yata ah. Naka-DM na. Paubos na yan. DM. Dead. Pakabig rock, pre. May mid ah. Small room. Mid. Likod na. Flanking. Dito si Daddy. Ha? Dito si Daddy. Doon na siya? Meron likod. Likod lang. Likod ulit. Small room. Meron spawn. L. Ay, gagi. Ano? Tara. Temple. May ano, jump wall. Meron rocks pre. Gulo ah. Getting spawn ako. Big rock. Eh, rock. Malaki. Gago. Nice. Kita. Okay ko, pre. Gago. L, ikaw. Iko ah. Dedi ko. Para. Gagi naka-CV ah. Dead harap. Trap ako. Next na kayo. Abot. Trap ako. Ay, sinabi ko na. Trawards ko na natin. Pag-stream ka na, huwag na tayo. Meron P2 ah. Dead. Barrels. Harap nyo. Kunin nyo na lang yan. Point. Ako na hapap.
2F pre, 2F pre. P3, P3. Dead to F. Nice. Meron under, meron under, Shadow, meron ah. under. Ako under. Tuwi puli. Nag-lubo. Dead P3, dead P3. Meron under, Ako meron nga under. pre, piso ko. Warma. Under. Isa pa. Kasi niyan, Last two arma. sa ano. Tingnan ko. Baba ka dito. Uy, ano, pito. Yan, Going ako. next sila. Going next na. Patay, kita pala yung pito. Tempest. Forward na ako dyan pre. Patay, Yes, patay, forward patay. yun. Nice one. Ako mo lang ang kora. Okay. Okay. Mati yung isa na lang. Check me dash. Ako dito. Sige. Gold bar ako. Ang dami mid. Dalawa. Land. Oy, may barrels pre. Lo, harap mo. Oy, gawa ko mo. Pako ko nga, lo. Reload. Wait lang. Harap na. Gewards, kaya ka. Apak ako, sige, ako. Dalawa harap. Sparo harap. Distance. Gagi, nabait ako dun. Tatlo. Last ito pare. Sa harap. Taldo, apat harap. Tara, Isa pa. Nice Raoy. Ready next. Pre, forward na kayo pre. Scrap ko Next naman. Sige. May under na isa. Under. Meron. Dalawa under. Last, nice. Dead. Isa pa, nice kill. Nag-flip yung spawn ah. May pito ah. May tempest Under pre, pa. ingat. Dalawa. Ako Siya yung na. campus. Meron pito. Nice. Wala na ito. ako. Pred ako. May pito. Sige ako. Tatlong temple, isang shadow. Isang 2F. P1, dalawa. P1 dalawa. Isa pang corner ng ano. Dead. Corner P1. May 2F pre. Half man. Dead. Nice. Meron sa... Puta. Point. Nag-flip sa akin. Tayo. Gago na bomba ako. Gagi, may 2F dulo pre, pre. 2F. Kubo. Extend natin. Dalawa po yun. Next. Daan lang mid, all mid tayo pre, all mid tayo. Uy, DM last hit. DM. Extend nyo nga next. Wait lang. Gago, dalawa pa yun nasa P3. Dalawa nasa P3. Gagi ka ano, anchor spot sa ano. Anchor spot spawn. Small room. Mid. Anchor spot taas dulo. Diyan, Ash, diyan ka lang Ash. Uy, tunnel. Ang temple na. Meron siya. Dead Fred. Paano Saan yun? L pre. Kanela spawn. Dead. Pick up natin. Nice one. Dead. May L1 pa. Patay L. Tatlo likod pre. Isa sa small room. Dalawa mid kubo. Isang kubo. Nice one. Warma sa ano. Dead na. Gubo. Mid gubo. Nice. Pre, mid kubo pa pre. Dead mid ko ba? Dead. Isa pa. L. Nice one. Nice one. Diyan, small room. Last hit siya. Small room. Gago, Tempest pre. Next na. May nasa shadow, P3. Ay gago. Tempest. pa rin pre. Pito, Pre, 2F. pito. Tara, next. Clear pre. Bawa ko bus. Nice one. Dua pa. Last hit point. Nice one, awards. Gago, Patay. barrel. Nice. Tuwet May siya, tuwet siya. Tapak tayo. Tara. Shadows pre ah. Ako yung dito. May 2F pre. Last hit 12. Nice one. Patay. Tempo. Pushing sa. Paano i-follow yan? Ito. May 2F pa. Bumaba. Baba kayo. Pito. Baril. Meron barrel sa tempo.
Tara, ulit. May kukuha na spawn, may kukuha na spawn. Hindi, wag ulit natin. Tapak ako. Sige, i-add nyo. Pito na sila. Shadow. Yan, next talong pa na. Kaya ako doon ah. Sige. Kaya. Get natin scrap, get natin scrap. Tarash. Meron Spawn dalawa. ah. Sarap na pre. Dead point Nice isa. kill. Nakatutok sa window. May nakatutok sa window. Isang point lang, isa lang nasa point, isa lang. Dalawa. O dalawa ba? Ako. Ulit tayo harap. Harap. Para. Ah, warma. Point warma. Yung mga trophy ko. Gotol. Tapsit. Naka-DM din siya. Sparrow. Ay, nakuha natin spawn. Nice. Sige, hold nyo lang yung spawn tol. Hold nyo lang. Meron ano, window. Merong hap-up. Oo. Gold bar dito. Window, pre. Isa. Ay, gago nag-flip. Last hit na isa. Last hit point. Ata na to pre. Wala na, ata na to. Wala silang OS tol. Nice one. Putang ina nyo.